Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 7 maˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 7. Nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh te-oˆ. Awˬ meh cawˬ taˉ piˇ-oˆ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ hu la-oˬ ve pa taw, bon lawˬ laˇ k'oˆ k'o le, uˉ peˍ hk'aw hu a htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ piˇ ve, peuˬ ve yoˬ law k'o, paw la k'o kaꞈ, oˇ yaˇ ehˉ paw la-oˬ k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ biˇ k'o teˇ hk'awꞈ biˇ ve, nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve, peuˬ k'o yehˬ k'a taˍ k'o yehˬ k'a taˍ-oˬ ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ ve htaꞈ te leh, awˬ leh meuˇ k'o suh-oˬ ve, suh-oˬ ve kaꞈ bon g'a k'awꞈ lawˬ piˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o dawˇ nawˇ ve, suh peuˬ ve chaw k'awꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, bon lawˬ ve chi, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve kaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve maˇ heˆ leh, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve te taˉ ve kanˉ leh yawˇ hui ve daꞈ ve awˬ meh htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh awˬ meh cawˬ taˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a suh tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh hk'awꞈ nawˉ k'o daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ cawˬ taˉ tuˬ teˇ maˬ chaw a yeˇ uiˍ ve, chi pa taw suh peuˬ ve chaw htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh bon lawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ htaˇ te taˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ cawˬ taˉ sheˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ ve leh, awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'aw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, dawˇ nawˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chi ve awˇ maˬ g'a loꞈ e ve yoˬ. Chi ve awˇ maˬ awˬ hk'aw lo peuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ca hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha te a ve yoˬ le. Yaꞈ taw chaw G'uiˬsha pa taw chaw teˇ g'aˇ ca hpehꞈ la ve a shaꞈ g'a teꞈ aˉ ve awˬ leh meuˇ k'o yawˇ k'awꞈ suh k'ai ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ paw la ve a shaꞈ teꞈ aˉ ve kanˉ te aˉ ve suh ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi a shu te ve le k'oˆ G'uiˬsha te ve. Awˬ lawn k'o Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law. Chaw yaˇ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hk'a teꞈ ve hk'a peuˬ G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. G'uiˬsha a shaꞈ ca teꞈ tcuh laˇ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon pa taw hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui suh ve k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve suh ve k'oˆ hk'a peuˬ chaw G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te kaꞈ te G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 6, 17 leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ ve pa taw nawˬ hui hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-o k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ a ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ liꞈ suh k'ai peuˬ ve chaw htaꞈ dawˇ nawˇ ve maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu dawˇ nawˇ ve bon lawˬ ve a htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te kaꞈ te, hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, suh peuˬ ve chaw te taˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, a chi k'awꞈ k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ 13:7 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ ve laˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ sheh k'ai laˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yawˇ hui maˇ cawˬ chi beuꞈ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh te k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve ngaˬ hui ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ k'o hk'aˬ hk'e te leh chiˇ aꞈ leh te k'ai taˉ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ oˉ k'oˍ pui laˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui chi vawˆ ciˇ taˍ leh oˉ k'oˍ pui laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ hk'aw henˇ yuˬ ve, Aˍbeˍlaˆ, Kaˍiˉnaˆ henˇ yuˬ ve, Noˉaꞈ awˬ lawn henˇ yuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ henˇ yuˬ ve, Lawˇtaˍ henˇ yuˬ ve htaꞈ te leh awˬ hk'aw leh, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ te leh Yoˇsehꞈ te leh Moˉseˍ te teˇ tawˇ peuˬ teˇ tawˇ ngaˬ hui hk'e te henˇ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ te aˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, daꞈ ve htaꞈ henˇ yuˬ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ henˇ yuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ chi, yawˇ hui te aˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yawˇ chi hk'e te teh aˉ laˇ ve, oˇ ve te teh aˉ laˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve k'awꞈ caˉ leh te tuˬ loˍ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve mehˍ. Suh peuˬ ve chaw awˬ pon bon lawˬ piˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˉ ve 4:13 te leh 17 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ peuˬ hpui ponˬ laˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve cawˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ g'a mawˬ ve maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh k'oˆ leh maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a mawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Suh k'oˆ leh hk'aˆ daꞈ ve chi cheˆ-oˬ ve yoˬ. Caˉ daꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ. Suh peuˬ kaꞈ, suh ve k'oˆ ve chaw awˬ to ceh miˬguiˬ jeˬ hk'aw tehˉ leh, yawˇ ve nyi ma co ha yawˇ shiˍ ve chi G'uiˬsha geh k'ai ve pa taw, chi hkui ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ k'o shiˍ ve hk'e le, shiˍ ve nyi ma chi nyiˇ maˬ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve, chi ve htaꞈ na g'a tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ taˉ laˇ ve chaw, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ mawˬ daꞈ ve shiˍ daꞈ ve chaw chi nyiˇ g'aˇ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Shaˉ hteˇ lonˉ k'o, oˇ moˍ naˆ haw jaˇ cheˆ jaˇ k'awꞈ chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˍzaˍruˆ k'o, oˇ Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu chehˇ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, tawˇ pa haˉ yehˬ ve pa taw le. K'awꞈ mawˬ daꞈ sheˍ. K'o, oˇ nawˬ hui chehˇ paˍ Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve kaꞈ shiˍ ve, k'o Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve kaꞈ shaˉ hteˇ lonˉ chi k'awꞈ shiˍ ve. Chi pa taw leh yawˇ lawˬ ve naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve. Yawˇ hui chi teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui ngaˬ chehˇ htaˇ hk'e le a loˍ ceh tiˉ te k'o, ngaˬ geh gaˬ la tuˬ yoˬ, nawˬ nawˬ geh laˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw, a ciˉ ca k'oˆ piˇ tcuh laˇ k'oˆ ve lawˬ hkawˇ ve naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve yawˇ hui hkawˇ na piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui suh laˇ k'o, oˇ paˇ teˇ paˇ gaˬ k'o, maˇ g'a mawˬ daꞈ-o ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve le. G'a mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve, g'a mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve oˇ teˇ paˇ awˬ pon, chi pa taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ suh yoˬ te laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh, oˇ kuˬ chehˇ-oˬ, ngaˬ pa ngaˬ e kuˬ chehˇ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kuˬ chehˇ-oˬ, haˆ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ k'ai yoˬ k'oˆ leh, suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve ngaˬ hui mawˬ jaw ve yoˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ-a ve chaw leh suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ g'a mawˬ daꞈ-o ve maˇ heˆ. G'a mawˬ daꞈ tuˬ ve cawˬ taˍ sheˍ ve. Chi pa taw yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le, nawˬ hui ve awˬ pa e nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ ve mehˆ mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ taˍ-oˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw huˉ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ suh sheˍ law. Liꞈ suhˉ peuˬ k'o suh, maˇ suh paˍ cawˬ a sheˍ. Chi pa taw oˇ paˆ awˬ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Shaˍ hteˇ lonˉ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, oˇ paˆ awˬ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw leh maˇ g'a-oˬ naˉ. Laꞈ naw meuˇ a iˉ kaˆ te dawꞈ e laˇ leh ngaˬ ha tehꞈ dawꞈ la k'oˆ kaꞈ te maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ k'aw peu leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ ca hto piˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a-oˬ. Oˇ teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ gaˬ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ ve. K'o chi teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ htaˇ ceh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ hk'a g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Yawˇ lehˬ 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ htaꞈ peuˬ k'o, Awˬ pa geh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cawˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a peuˬ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh dawˇ htaˇ, suh laˇ k'o, shaˍ hteˇ lonˉ hk'e le oˇ paˆ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo gaˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Oˇ ve chaw co co taiˍ taiˍ ve mehˬ. Cawˬ Luˉkaꞈ liꞈ 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve co ha a shaꞈ sho ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve. Cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ maˇ suh sheˍ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha chi ve kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai gaˬ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, maˇ g'a suh k'oˆ ve chaw co ha teꞈ ve teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le, vaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ cehˬ peuˬ teˇ cehˬ htu baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ teꞈ teꞈ le maˇ suh sheˍ g'a g'a hpaˆ daꞈ ve cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o suh leh g'a hpaˆ daꞈ ve g'a cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ le, suh leh g'a hpaˆ daꞈ ve k'oˆ k'o, maˇ suh sheˍ g'a hpaˆ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ cawˬ taˉ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui paw la htaˇ a shaꞈ ceh pfuhˇ laˬ ve, paw la htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ meh maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve paw ve awˬ nyi aˬ nyi leh, mvuhˇ shawˉ paw k'o ca, shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ paw k'o ca hpeuꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ nyi aˬ nyi leh awˬ meh meh laˇ ve awˬ meh oˇ ve chaw ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ-ehˍ g'a ve, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve, awˬ paw la htaˇ g'a ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teˇ maˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh tawˆ la ve, chi pa taw awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ meh piˇ laˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ peu-eˬ tuˬ ve a shaꞈ maˇ cawˬ. Suh laˇ k'o leh a shaꞈ maˇ cawˬ. Suh laˇ k'o leh a shaꞈ maˇ cawˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Paw la htaˇ a shaꞈ cawˬ ve, suh laˇ k'o a shaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh laˇ k'o a shaꞈ maˇ cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ-a le k'o, awˬ meh awˬ k'awꞈ cawˬ-a ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve awˬ meh chi awˬ k'awꞈ cawˬ-a ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve awˬ meh chi ve awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ meh le. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kuˬ ve awˬ meh le. Shu teˇ hkui teˇ hkui dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ meh laˇ. Teˇ hkui teˇ hkui g'aw chehˇ ve awˬ meh laˇ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ naˉ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ ve naˉ, Aˍdanˍ, Eˇvaꞈ, Kaˍiˉnaˆ, Aˍbeˍlaˆ, Noˉaꞈ htaꞈ te chiˇ veu laˇ leh awˬ hk'aw leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ te leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ ve Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hui daꞈ ve awˬ meh cawˬ-a laˇ ve pa taw oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve, ca taw ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui htaꞈ shu k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve daꞈ ve awˬ meh aꞈ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ leh te-a ve aꞈ pa taw, shu ca dawˇ maˇ leuˇ ve, shu dawˇ nawˇ jaˇ ve chi pa taw ngaˬ hui suh-oˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ cawˬ-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ leh shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve daꞈ ve awˬ meh cawˬ taˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ le le paw la tuˬ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ taˉ tuˬ yoˬ. G'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ suh peuˬ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw teˇ hkui teˇ hkui bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, daꞈ ve awˬ meh cawˬ-a ve pa taw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ-a ve hk'a shuˍ, a shaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ nyi k'o kaꞈ awˬ meh k'awꞈ cawˬ-a laˇ tuˬ loˍ ve le. Paw la htaˇ awˬ meh maˇ cawˬ, awˬ meh piˇ laˇ ve, suh laˇ k'o a shaꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ meh cawˬ-a ve, awˬ meh oˇ teˇ maˬ cawˬ, daꞈ ve awˬ meh cawˬ-a tuˬ loˍ ve. Daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve chaw geh ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ meh cawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ hpehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo daꞈ ve awˬ meh cawˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ taˉ ve ngaˬ hui suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suh hk'awꞈ nawˉ k'o a shaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ meh awˬ cawˬ taˉ sheˍ ve pa taw, daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ taˉ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve pa taw, shu pui hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ kaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, naˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ pehꞈ ve tzuhˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve pyawˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Taˆ tuˬ hawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve yehˬ k'a kaꞈ k'awꞈ haw daꞈ laˇ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve chi, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ leh ha lehˬ tuˬ g'a k'o, dawˇ ha pa geh k'ai leh ha lehˬ tuˬ te sheˍ. Yawˇ ha hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ pon ga piˇ paˍ hpehꞈ piˇ. Teˇ nyi le le yawˇ bon kanˉ te lo, ha hpehꞈ awˬ g'euˆ teˇ hk'aˇ le paw piˇ. Nawˬ venˇbaˆ tcuh hpuˇ tuˬ yawˇ nawˬ bon suhˍ veuˬ. Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Ha lehˬ tuˬ loˍ ve chaw nawˬ awˬ pa neˇ chehˇ. Kawˆ ve dawˇ haˍ ve hk'aw awˬ g'euˆ htaꞈ hpfuhˇ chehˇ. Yawˇ hui venˇbaˆ g'uiˇ htawˇ Yeˍsuˆ haꞈ chehˇ ve, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ nawˬ hui ve kaꞈ yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ bon kanˉ te lo, ha hpehꞈ awˬ g'euˆ teˇ hk'aˇ le paw piˇ. Nawˬ venˇbaˆ tcuh hpuˇ tuˬ yawˇ nawˬ bon suhˍ peuˬ. Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve chi teˇ hk'aˇ le hto piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ chehˇ htaˇ awˬ g'aˇ paˍ hpehꞈ piˇ. Yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh yawˇ bon chiˇ mvuh chehˇ. Teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ co co chehˇ kuiˬ lo, nawˬ htawˇ yawˇ geh co co taˇ taiˇ g'a chehˇ yoˬ. Teˇ nyi le le yawˇ bon kanˉ te lo, ha hpehꞈ awˬ g'euˆ teˇ hk'aˇ le paw piˇ.